Тоқсунига республика бары пенсиялы ақтыры 5 тыңчы салковай сумалақ бір кемне ақтылы бірлі ақтыра. Дойдүрдінен бұл сарукка кәлір сыллағы федеральный бюджетка 200 сүрбе 1 миллиард салковай көрілі бүт. Бір кемне ақтылы бір пенсионердар бұл сылға толыру индексацияны ұлбатақтарын толыю бәрәдігінің оғылыр. Тоқсуни юстата қанды көрін пенсияны ұларыттан, үләлеріттен, үләләбәтеттен тұтылға хоқ. Қаз білді кейхе бір кемне ақтылы бір пенсияны кітті тәңгеті хоға. Бир кемнех төлөбүрү биһиги тоқсуню 16 күнүттен саңалан төлөхпөт. Олата бехис чыгылага пенсияларын ылар пенсионердер 5 тыңчаларын 16 чыгылагылыктыр. 12 барта халканан 6-тар 17-тага, 7-тар 16-ска, 10-на сүрбе 6 чыгылага дери биһиги эти 5 тыңчалак төлөбүрдери баратын төлөн республикардан битерек тахпит.